Beklediğimiz bela geldi demek ki. Bu dünya kan, barut ve savaş dolu bir dünya. Don Diego, İspanya'nın Akdeniz'deki en güçlü amirali. Vereceği destek bizi daha da güçlendirecektir. Büyük savaş başlıyor. Allah'ın izniyle kaleyi tez vakitte zapt ederiz. Lakin mühim olan Burak Reis'le Kemal Reis'in Haçlı donanmasına mani olmasıdır. Gayrı Modon'u fethetme, Gabriel'in de kellesini alma vakti gelmiştir. Senin paşalığını da, itibarını da ayağımın altında çiğnedim. Kılıcım gayrı ensene bindi Gabriel. Kelleni almadan kınına girmez. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü TRT 1'de.